This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautog ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asinibapang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho.
Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga. Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ang lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Counterbest International is urgently needed. Leaders and applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Arangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Good morning. Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Probinsya Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. And syempre, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning Hong Kong, good morning China. Syempre, good morning Castilla, good morning Daraga. minutos makalis na alas 5 din pagkaaga digdisan na yan sa Bicolnet Television and sa Arandar Broadcasting Services.
Mga karandar, mga kasurog, biyaong kita sa programang Arandar Bicolandia sa Lindong kan Bicol Net TV sa panginginot ni SM Maestro Nela Tuon. And syempre sa Arandar Broadcasting Services sa panginginot kan sa inyong lingkod. Sining man na sa tuyang mapagariba dyan sa luwasan mga taga-Atod Barreta sa probinsya Canalba, yaon dyan si Kasurog Patrol numero 2, Tony K. And sa probinsya kan Sorsogon, yaon man dyan si Karandar Fren Mendez. Siyempre, good morning sa mga nakaantabay na. Kay Buddy, kay Alin Salomon, kan Winnipeg, Canada. Good morning, Buddy. And kay Primo, good morning niya po, Manuel. Sabi ni Primo, Robin Nacion. Salamat sa pagantabay. Good morning man sa imo dyan. And siring man sa bilog mong pamilya. Nakaantabay naman si Jomel Palima. Jomel, good morning man sa imo. Sabi niya, good morning idol, asin sa mga parantabay mo. Thank you very much sa Jomel. Standby, sabi ni patrol numero 2. Madali sana. Nag-intro pa ako. Oy, petsa, anong petsa ko niyan? 4? Tama ba? Hunyo, madali yun sana ba yan, ano? Matatapos na naman ang 7 aldaw kan Hunyo. Anyway, sa mga nagasilibrar kan sa indang mga birthday, happy birthday. Bawal ang mass gathering. And naman sa nagasilibrar kan sa indang mga anniversaries, happy anniversaries. And of course, duman sa mga fiesta, happy fiesta. Dahil man piling pugulan tabi ang fiesta. Ang pigpupugulan po digdi ang mass gathering. Yo, ang pagsilibrar kang fiesta, dahil po pwede ang pugulon maski sisay na pulano. Pero ang mass gathering, iyan ang pigpupugulan kan gobyerno. And siyempre naman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kamiyembro sa pamilya na nagparam na sa ibabaw kang ginaman, talagang mamundo po yan mga karandar, mga kasurog, kung kaya ang programang ini nakikisumaro po sa sendong pagmundo. Condolences po sa may mga gadan. Nakaantabay man ang siyempre, so maurag ini kan agriculture na amigo ta. Ayo ka sa transistor radio, ta minsan kaya ora load pa de. Magtarong ka sa talodan ta ka. Pero lang kawunan sweldo mo. May mga sideline ka pa dyan sa uma. Grabe man. Wala kitang transistor radio, ano? Hindi lang kita live via Facebook. Tsaga-tsagain na na tabi, sir. Dwayne. Tsaga-tsagay na na. Sige mo na harvest kan mga padano mo dyan. Iyo ini mga karandar, mga kasurug ang tawo na oto. Sa gobyerno ini nagatrabaho pero pirmi sa uma, pigtatabangan ang mga parauma kan banwaan kan daraga. Ayos. Ay, tawi man akong similya dyan kung ano ang pwedeng itanom. Tamatanong-tanong man ako. Siyempre, bago kita magkuhakan impormasyon sa luwas, makunyan na kita mga kaarandar, mga kasurog, ang pigaapod tang Bible Reflection. Lord, thank you very much for waking us up and thank you for this brand new day. Please guide us always. Thank you. Hain na ito. Oy, day ko nakukuha, Primes. Where is Dot? Ore. Day pwedeng mawara. Ta ini kasugpo na ini, segment na ini kan sa tuyang programa. Okay. Mga kapatid sa pananampalataya, pakinggan natin ang Bible Reflection sa araw na ito. Pitsa 3 ganyan.
Una, kupit sa 4 na ngun yan. Libong ako. Ay, so kalendaryo ta daw, digdi. Okay. Webes sa ikasyam na linggo ng taon. Ibigin mo. Marunong ka ba magmahal? Pag-ibig ang sagot ni Jesus sa tanong kung ano ang pinakamahalagang batas. Ang magkatumbas na pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ay di na mahihigitan ng kahit ano paman. Kung ikaw ay tumutupad sa paglalaan ng panahon para sa Diyos, kung ikaw ay hindi nakakagawa ng ikasasama ng inyong kapwa, ay nakakasunod ka nga sa utos ng pag-ibig ng Diyos. Ikaw nga ay nagmamahal. Kailangan ay laging pareho ang pagtingin sa Diyos at sa kapwa. Kulang kung Diyos lang, hindi din sapat kung kapwa lang. Dapat ay pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Yan ang satuyang Bible reflection ngunya na aldaw na ini hatod sa satuya ni Father Ching Sorbano. Father, thank you very much. Sabi nga ni, mahalin mo ang iyong kapwa para mo na ring minahal ang Diyos. Huwag magpakita ng ikakasama ng loob ng kapwa para mo na ring inibig ang Diyos. Kasi sabi nga sa Biblia, ang pagkatao ng Diyos ay nakikita sa kapwa. So, gumawa ng mabuti sa kapwa, huwag mga apak ng kapwa para may pakita sa Diyos na mahal natin siya. Okay? Thank you, Father Ching Sorbano. Okay. Digdi na kita. Kung tango na ang report, alit dyan sa Lucas, naka-standby na ang satuyang pag-iriba. Ita ini, pagkatapos kayo ni kan report, mapasiring pa ini sa Kamurawayan. Ay na. Okay, digdi. Kamurawayan pala niya. Okay? Ito daw, kung ring na si Tony K. Mayo. Ika daw tabi, kasorogkon, ika daw tabi ang dial, tagaro, diamond inikilod. Ay, waray na aga kay Manay Gina. Tapos kita kayo. Alata. Okay, alat. Pangyari ni Tony K, pangyari. Okay, waray na aga kay Manay Gina Bilista Marciliana. Ay, baliktad. Manay Gina Marciliana Bilista. Good morning po sa pagantabay, Manay. And kay Wad Boboy Llamera Marantal. Good morning, Tabi Wad. Boboy. Good morning.
Ano na dyan? Dagos kita. Okay, para mentras. Paano daw ini? Kasurog taon. Paano ini? Kita kayo ni magdadangugan. Napanglingaw ako kasubanggi ay. Aw iguana yan. Iguana ang kimukas. Ay napangyari. Alat. Bueno, digdi na na kita sa tuyang istorya oy mga kasurog mga karandar magpasalamat kita sa mahal na Dios taday kita sinalpit ni Dante, So, thank you very much Lord. Takon na deng swerte ay rimati na naman kita kay ni sa aldaw na ini. Kaya thank you. Uto duman ang agi sa kadagatan. Sana puros ka sana sa kadagatan dahil tamampi pangaji na sa iba na sa nang lugar. Ika tumama, ako gusto ko tumama, pero sa loto, bako dyan sa Burbagyo mong yan. Dante, relax na, Okay, sana ang mga masunod pa, taday taman mapugulan o magkaigwanin bagyo, ning kalamidad, pero dyan ka sana, kaya sana kayo kay Dante, okay na, okay na iyan, basta sanang magbagyo, okay lang, kasi requirements po yan na bagyo, pag daing bagyo, okay, di talaga pwedeng ding bagyo. Okay? Kaya, thank you very, very much. Okay? Pero, ang istorya, garo naging OA lang, segundo man sa mga kaulay-ulay takasuhapon, siyempre, lalo na itong mga sa pribado, baga nagatrabaho, no work, no pay. Okay lang so sa gobyerno. No with pay, even no work. Bako tabi iyo Kap Melissa Bio, Kap mate. Bakong iyo sa gobyerno no work with pay. Okay lang na i-suspend, isira, pero duman sa mga pribado na establishmento sa pribadong ang pribadong empleyado no work no pay kadaklan diyan. So medyo may nasabi pa rin na isinuspende, pinasarara, may order si siya nag-order ko lang masabutan kung si siya nag-order pero takasaraba yan daraga it possible na si Gob. Kasi kung may Rosal sana, ligas siya na. Sa daraga sarado man so murumol ay ako dyan. Pero kung sisay man, maski sisay pa man ang paluwas kang kasuguan na magsara, garuday na kumbensisyo ibata, ka-OA naman ngaya, nahiling man ngaya so tracking. Kung nagbase sa pag-asa, bilang official na tagapag-broadcast kan panahon, siguro sa lidahan na tabi, panahon na para sa ralidahan ang ekipahe kan pag-asa. Kung duman ang nagbagbasihan, tamahiling taman baga duman, mga karandar, mga kasurog tracking, sa bagay, may punto man nga ni so pala, may punto. Arog kay ni. Na base duman sa tuyang attender ni na seminar sa disaster management, kampanahon, aloy na. Iba na gayod ngunyan. Tama man. Big-explikaran ko man. Say ko, arog yan kasi kaini. Dahil ko aram kung liniwat na. Ang bagyo, ang matakan bagyo,
left and right ka iyan, segundo man sa lecturer me, sa seminar, kampanaw na, inda ko nagbago na. Left and right, 500 kilometers, piga signal number 2 po yan. Kaya igwa kay may bagyo nga, signal number 2, mainiton. Totoo po yan, kasi 500 kilometers right, kan mata, left and right, ang pagtubod kan na mga eksperto, anytime, pwede tabi yan magbirik. Iyo. Kaya, bako man niya ko OA, ang pick-apply lang, so, mga inadalan kan mga eksperto. Kaya lang, siyempre, mamutok-mutok man talaga so mga empleyadong no work, no pay. Tama gayon man sa panahon kasuhapon, bako man mauranon. Ang sabi baga, madarang ngaya ki maluway, asin magkusog na pag-uran. Magkusog. Naday man nagkusog. Pero pasiguro man na nag-broadcast, maluway, hasta sa makusog na pag-uran. May pinaibakwar nga ni. So mga harani sa mga sa coastal, mga sasalog na nagalangkaw, ang tubig pag may makusog daw, ang pipa, harali iyan. Iyo man gayon ito ang pig-apply. Yo? Bako yan sa pagka-OA. Pig para isip-isip ko baya. Nya malay tangon yan, kung ginibo ng 1,000 kilometers left and right from the eye of the typhoon. 1,000, isi-signal number 2 yan. Sa rason na, anytime pwedeng bumirik. Taday man ang kapot kan pag-asang mata. Dawa tusukon pan matang-an. Kung gusto kan bumirik, mabirik iyan. Yaw, sabuton ta. Maray naan pasiguro. Sabi nga, kaptan tangi ang siguro. Pero may nasasabi pa ang iba. Yaw, because na dainganing sweldo. Bata ngaya sa pagalngunyang kan pagkabuhay, arog pa kay ni. Day magmuto-muto ta para po ito sa gabos. Iyo, nasabutan tabi nindo. Iyo nga tabi, nasabutan mi. Iyo man ang sudit na nadalang ko sa Suro Seminar. Kaya okay lang. Anyway, bawi na sana kamo sa ibang bagay. Paano man nga sa pagkabuhay may iyon na nga niyan. May mga oras na nangyayari ang siring. Bako ang baga-oral daw. Ang pag-isipan kita kan satuyang mga matibay na mga lideres, ang satuyang mga kaligtasan ay sapat na. Ang isipon nga ninda so tubig, buda so kuryente. Iyawan ang isipon nga ninda kung so tubig, buda, so kuryente. Aber daw, ano may tubig tabi ang Ligaspi? Nag-uran-uran baga kasuhapon. Ay, good morning kay Sir Abelardo Imperial. Sir Abi, good morning. Thank you sa pag-antabay. Matubigon, Suligaspi, kasuhapon. Ano tabi? Tonike, okay na? Sige. Bakit daw? Alat, baka digdi sa ibong. Aram mo iniyo kunyan. Tadaw. Day talaga, sir. O, baka sa ibong.
Onay. Kunyan kaya. And, good morning kay Sir Idol, Mr. Matsulito. Marhainal daw sa imo, Idol. Just landed in EWR Airport, New Jersey. Una ko, digdi ka sa Pilipinas, nagbakasyon. Idol, kumusta ka na? So dati sa na po, Sir Idol, Mr. Matsolito. Digdi ka na iling sa tulog kaya ang monitor ko eh. Gabos so nagabyo sa ibong, dahil ko manahiling sa ibong. So nagabyo sa ibong, dahil ko manahiling sa ibong. Kaya dapat i-open ko ini. Saro. Okay. Good morning, Tabi, boss. Ay, tuloy, Tabi. Sabi ni Juan Boboy. Sige. Si Pren. Na-text mo na si Pren. Good morning, Sir Idol Pogi. Mabuhay ka. Sabi ni Tiniente. Ni Abi. Tiniente Abi Imperial. Sa kuyang senior officer, kan panahon, si Tiniente Abi Imperial. Pogi, kunya palima sa Imperial bagay. Mga mistakes so ini. Okay. Good morning, Yanoy Ayi. Sabi ni Manay Gina. Good morning, Mansay mo. Sige. Mitras pigalata, ano ini? Reportali dyan sa luwas tao to. Nagahanap si kasurog to nin alam na. An oras, 4 minutos, makalis, alas 6, nin pagkaaga. Ay, patalastas na una kita, tanganing doro diretso na kita, taod-taod sana. Yaw, mapatalastas na kita. Mga kasurog, mga kaarandar, mabuil tatabi ang programa, matapos na ining nagkapirang patalastas. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers 3 senior high school academic track, ABM, STEM, UNS, and GAS, technical vocational livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer systems servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the register, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th regional placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers, Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolina
Salino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tabaco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tabaco, Karaan ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. And siyempre, ang oras na yan, natod sa Satuyak at kan full colors printing press and photography. And full colors printing press and photography makukuha dyan sa Purok 7, Barangay Cruzada, Ciudad Can, Legazpi. Full colors printing press and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Miss Rochelle Marcelo. Siringman ang oras na yan, nato sa Satuya, kan Al Aluminum and Glass Supply na makukuaman dyan sa Purok, okay, sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Madaling hanapon tayo sa naini dyan sa Kailera Can, Bicol College. Al Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Miss Annalyn Aranya. Ipapamana kay Tricia. And paghalin nindong Al Aluminum and Glass Supply, magbalyo ka mo ning tinampo, mailing nindo dyan ang Marciliana Law Office. Yan ang law office kan abogadong servidor kan banwa ang kandaraga na si Attorney Joey Marciliana. Mapagibo ka mo nin legal documents, kay puan nindo ang legal advices, legal consultation, magpa-share sana sa Marciliana Law Office na makukuha dyan sa Rizal Street, Sagpon, Daraga, Albay. Hanapon sana si Attorney Joey Marciliana. Naghahanap ka mo ng rent-a-car, pwede man tabi ka mo dyan mag-inquire, tayaon dyan ang, o kaya ang manager kan Sages Rent-a-Car, dahil iba, kundi si Charles Joseph Marciliana, anaking gayon ni Attorney Joey. Yan, ha? Sages Rent-a-Car. Ay mabuhay ang Enerwil kag sawa chapter sa panginginot ni Sis Cha Barbaceda Marciliana. Okay. And kung ang sa indong auto may duro diferensya darawon sa natabi sa RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Purok 5, Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Gabos na kahilangan kan sa indong sasakyan, aayuson niya ni Doc Boy Gulyem. RB Brothers Car Service Center is owned and managed and siya pa ang nagagibo mismo. Si Doc Boy Gulyem, RB Brothers Car Service Center. Gusto nino magkakaning mga Filipino cuisine, magpasyar sana sa Ignatius Lutong Bahay na makukuha sa Barangay Ilawod, Ginobatan, Albay. Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalyn Arionday. Siring man siya nagkakarapi-kapi na sa oras na ini, sabayanin mainitasin masiram na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop na makukuha dyan sa Barangay Orosite, Ciudad Can, Legazpi. Madaling hanapon, tahampang sa Nininggayo Can, Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Marianne Archaga. Siring man, native chicken, bulalo at iba pa, matatanaan sa nayan sa Tatangwin Fast Food na makukuha man dyan sa Purok Everlasting, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. And antabayan ang pagbukas, grand opening kan Sushi Cafe and Resto Bar dyan sa Purok Sunflower, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Okay. Safety sa household, magamit din dekalidad na
LPG, magamit sa nanin gasol na nagaagi sa tamang proseso, may mga inspection pa regular, and gasol na mababakal sa Top Gas Gasol. Yaon sa diyan dyan sa Kataid kan Petrones, Banwaan kan Daraga. Top Gas Gasol is owned and managed by Brad Ato Lim. And of course, sa mga barkada dyan, sa mga tropa pips dyan sa New Jersey, natural kay Sir Idol Mr. Macholito, kay Mimi, sa Allied Fantastic Dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin Kaidoy, kay Vec, and kay Myra Legaspi. Okay, mga karandar, mga kasurogan oras, ang 12 minutos makalihis an alas 6 nin pagkaaga. Buelta kita sa programang Arandar Bicolandia. Si Ayi Andes Arieta po ini ang sa indong kasabay. Siyempre, good morning kay Sir Mr. Macholito. Marinal daw sa imo, just landed at EWR Airport, New Jersey. Ano tabi, Idol, an EWR? Pero airport, ini sigurado ako. I mean, sugusong sa mga EWR. Tatibad magdyan man ako sa New Jersey, dyan man ako ma-landing. Siyempre, di ko pa man tuom ang tinampo pasiring dyan. At madyan ako, siyempre gamit ko sa kuyang sa diring eroplano. Good morning kay Kagawad Madi Rose Alapad Latunyo. Kagawad Mads, good morning sa imo. Mabuhay ang barangay ta, Barangay Kirapi, Castilla, Sorsogon. Ang padagustang pasinson ang satuyang barangay sa pagi kan mga programa kan barangay. Good morning kay Kap Boka Graho. Kap, ano lamang ang satuyang mga bagong niya na programa para sa kayuswagan sa tuyang barangay. Kahit sana kung ano, kung may maitatabang ang Arandar Bicolandia, unsa na ang pirmi. Newark International Airport. Newark. Siguro araw kayo. Pag sinabing Newark, araw kaswapon. Pinasarara sa mga establishmento Newark. Litsiro ka kaya. Sir Idol, Mr. Macholito, digdigwa man kaswapon kay Newark. Pinasarara sa establishmento Newark. No pay. Yung pala dyan ang International Airport na harani sa New Jersey. O kaya sa New Jersey. Newark International Airport. Okay. Dahil nakakuha si Tony Kay, dahil nakakuha kisa iyang kunyan. Nagnuwampay ni sa sintro. Paano kaya? Dial na. Tony Kay, dial na tabi, sir. Okay, so, nabasa ko lang ini. Pig post, pig share nga ini ni Karandar Friend, pero samot sari, na nagpost, manong digdi sa kapiga-apod na face shield. Nata, igwa ki lugar, namaski sa tinampo, piga require ang face shield. Digdi sa muya, under GCQ, yung man sana ito ang naliwat ang nagbago. Pero sumugment kan tawo, yung man giraray. Dahil man piga require ang face shield digdi sa tinampo, sa muya. Pero sa ibang establishmento, nalilibong ako, it is mandatory ba? Sa mga establishmento, lalo na yan ang mga mall, na asin iba pang establishmento di negosyo. Piga require pa, mandatory po ba yan kan IATF, Bicol? Taigwang dai, igwang iyo, piga require. Abay pa, imbis mabakal, dahil nasa nata na yung face shield.
Mabakal kang facial, igwa man dyan kinakaabang sa may mga pintuan kan mga malls na para tindanin facial. Pero, sabi doble ang presyo. Barato man sana, 20 gayon dito. Ang bakal da kang J, siya natural, madilin siya sa tawo. Pero ang question dyan is not the price. Ang question dyan is, required po talaga na mag-shield. Pig pa, puro pirma pa, piga palagbok pa, ano ba, daina, ano ba, iyo. Dahil kita ki uniformity. Dahil kita ki sarong kunyan. Kaya pirming nauula ang ibatang leyes because bako patas ang pag-implementar. Digdi iyo duman bako. Duman bako digdi iyo. Sa kabaga kita kaan. Dapat pag inimplementar buo, kung baga i-require, di i-require gabos. Ang problema naman kan face shield, na-touch tayo ni tauyan baga may mga post na naman about face shield. Sabi nga ni kan Mayor kan Manila na si Yorme Isko Moreno, dahil nangayayan yung pagriwa, dagdagastos pa ngayon kan mga tao. Sa auto, pampubliko, kan inot, biyong piga, bantayan kan mga PSO. Pag paparahon sa jeep na daragali gaspi, pag daing face shield, inda kung ano, basta may penalidad o pigatara magad sa driver o inda. Ngunyan mayo na. Sa ibong kanilinag kita sa, binalik kita sa GCQ, dahil naman yan, nahiling mo, may mga jeep dyan na pigparara, kan PSO Ligaspi, dahil naman baga, because of kugon-kugon. Kugon-kugon yun sa'yo. Eh, baga, implement mo yan, taon-taon, dahil na. Pag gusto implement, pag-abo-abo. Abay, pantawo, dahil natutuod. Pero kung kada vez na may violasyon, dakopon, o kaya parumdumon, makaukudan. Arog ka itong kasuhapon, nagpasaod kita. Ang inuro islambayan tango na duman, kahurunta, susaro sa pinakamaurag sa traffic, dyan sa Banwaang Candaraga, kay Sergeant Mira Puentes. Si Sergeant Mira Puentes, ulay-ulay kami. Tama siya. Dahil talaga yan mape-perfect. Pero at least, may nagbalyo. At nang no jaywalking. Pabalik. Aw kunso kunyanan, ticket na. 50 pesos. Inda ko na dagdagan ko yan, so 50 pesos. May bako taga-daraga, nag-jaywalking, pinatawad. May mask, pinasuklot. Tayaon sa koko. Arog ko ta kayan, bakong puro dakop. Ang tao, pag pigparasaway mo ang oral daw, na nailing mo, matultulan. Bakong, bako arog kaan, an ugali ki pulis. Gabuton ang badil, ipotok. Bako yan tunay na pulis sa mga panahon na ini. Pero balik kita sa face shield. Ang iba nga ni, dyan man sa gwardya, may face shield ka, iyo, paglaog, angat. Nakaduling. Sige mo nga ang kontra nga, sige baga nga lang ka na COVID positive. Kaysa sala, sige ang dagdag kaysa sala. Ang tao, tuom na. Tuom na kung papaanoon ang COVID. Kaya baga,
Paano ang magpa hospital? Aramo na, sarong pa sa nabibulog na. Para giatrang kaso. Pero magpabaksin ka mo kung igwa. Mag-offer kay baksina libre, magpabaksin ka mo. Marinan igwang panglaban. Kaya po ka mo magtumuduman sa nagluwas na at in 2 years time, magkakagaradan so mga nagpa-irineksyon, kabuuan da ito, sabi kan Department of Health. Good morning kay Buddy, kay Major Alex Raposon, nakaantabay. Buddy, kumusta ka na? Okay ka na? Umaguli ka digday, magbakasyon ka digday, ta? Magpaturuwal-tuwal kita. Magpadaog ka dyan sa ilang naan. Kalungkutan yan. Dahil Buddy, ta? Delikado? Sige, lugod. Day na laog si Tony K. Pero pwede yan ihabol Tony K, pwede yan. Kung okay na, dial na tabi. Dahil pa kita kay pirang minutis. Aakomoda ron tayong pirme. Dahil pwedeng dahi. Sige na ang gayon. Slightly open na ngaya. Ano ito? So, agihan na. So, tinampo na maluwas o duman sa may USD. Halit dyan sa may sentro kan na Legazpi City. Sabi kan alkalde, dako lang tabang ngayon duman sa mga motorista. Ang sabi man kang comment duman nabasa ko, dahil man niya makagi, tabay nakaharang sa tahaw. Tubig na sana ang problema nindo dyan. Ang mga tinampo, sige an okay. Pero ang tubig nindo, hindi okay. Ang tabayan, ang pag-meter kan congressman, kan Ako Bicol Party List sa pagpagayon kan serbisyo ng tubig dyan sa Saindo. Aber daw, konsisay talaga sa mga Legazpenyo. Kung papaano nindo, kung sakaling may pirilian sa 2022. So nagpagayon kan tinampo, so nagpagayon kan sa Wanga Park, o so nagpakaray kan serbisyo kan tubig nindo. Aber daw, kamuan maghurop-hurop mga Legazpenyo. Okay, sabi ni Buddy, Major Alex. Likewise, Buddy, good morning sa June 10, 2021, connecting flight sa Zamboanga to Legazpi. Okay, madali na. Magtaga-bakasyon ka, dahil puro trabaho. Ara mo, pag para pressure mo an sa diri mo, Buddy. Para gastar mo ang utak mo sa mga, sabay, trabaho nga yan. Pero do not pressure yourself, your mind. Why? Naapektaran talaga ka ng mga internal organs. Iyo yan ang discovery ko. Base sa kuyang pag-adal. Self-study po yan. Nagparabuting kay ako kay mga alamago na libro. Arog pa lang kaan, mga karandar, mga kasurog. Para, so kung ano-anong biga para isim, pero dahil mahali, naapektaran ang yutak. Ay, ang yutak ang internal organs. Kaya, so tama sana, no? Lalo na itong mga kunyan, na naman daw nga dyan sa naon, ang kaunong, kan sa kuyang pamilya. Sige kan, nakapaluya po yung immune system. Dapat, so kaunon ngunyan, kasuhapon papigdisponer. So sa aga, disponeron ngunyan. Arog ko ta kayan, tanganing dahil napipresyur. Dahil man makadisponer ngunyan, sa aga, igwa kaki sapnaon. Sabi dyan sa daraga, ang panuma, di yan sana yan. Pwede na nga niya toyo asin. Basta ngayon luto. Paano yan na Tony K, garo day na kita. Napanglingaw man ako Napanglingaw ako kasubanggi mag-load. Kaya
data na dangog sa mga updates dyan sa First District kan Albay. Parang isaga na sana. Mala nga ya. Abay sana na malod ako dyan. Napanglingaw na. Uni na. Uni na nga niyo. Sinsya na, Sir Prof. Garo sa aga naman. Kita kayo ni. Magsarabay-sabay. Okay. No problem. Sa aga na sana paano kaya ang parehas kita ng panglingaw? Ay, good morning kay Paring Clarence Sintalan kan pa Branch 52 Bulwagan ang Katarungan, Sorsogon City, and kay Pau Chief Attorney Charles Romano. Good morning sa imo. Bueno, ano lang kita kayo ni aga-aga? Istoryang mga kunyan. Bako so seryoso na maray. Yo. Webes po ngunyan. Okay, so mga kaarandar, mga kasurog, tayo nabot na kita kang parametras na pamamaram digdi sa programang Arandar Bicolandia sa lindungkan na Bicolnet TV and Arandar Broadcasting Services. Giraray, initabi si Ayi Andes Arieta, sa indong nga kakasabay, oro aldaw kada bes na o kaya poon na Lunes hasta Biyernes. So, wibis pa sa dangunyan, igwa na naman kita ki, igwa pa kita sa aga ki programa. Okay? Mga karandar, mga kasurog, so dati sana.